Arms House Records. Futa futa yon tingu moden. Futa futa yon tindaro den. Kabano den konde den lady man. Futa futa futa. Yo yo yo. Pini puta innovation. Futa ngumoden. Futa ngumoden. Futa ngumoden. Ah yeah yeah yeah. Ah whoa whoa whoa. Futa gobe ngumoden. Ngumoden ngode. Ko yanti hankari bimbe gongo hale so yidi kasom bimbe nyale ka dimbi mi wale benangir enen futankobe boy ken dale so waten joti boy njiya gay enen bare dina ben menen ka dindu to boy ne nyale nange police ngara enen kala foko kote bole rusoge ha damga law ngol ko gasde gole kuni teme ngori eske dum ne yori foto nyay ledi mi nyamam du to biire ledi yori hankari habi wuta mi bori isap enti dori ruwebe hankari bimi ha giti muyen jori so ngori ni ka puta bamta tako monsieur le maire ligum mi walla hokku goddo minati yidde hankari bimi futa hede ciagal mo hebi ndiyam wondi yettu allah bini bagal be guddi damal boybe ndikki boybe keni ciabal e ngummo den ndar den kebene fodde men e ngummo den ndar den kebene fodde men e jare ni mbaden ni juude ni berde ni futa fof renta wonta bimi ini prezi auto wonan prezi miskine bene tampi min muñi hanki kono ala ko gas min jidi hankadi futa wada happy ah yeah ah whoa Futa gobe ngumode ngode futa ko futa ko yegita ngummo den ndaro keben fodde men liggo den ngartirende futa men oto jaben bon ben futa men min munyi ko dubi ala ko gasi sengor nde ari nde adde tanko yoro abdou diouf gede mun en lubi dus lay ari lamde hore beyde tanko soño maki gede mane manki miskinebe ko de futa ngala hay ko kasi to futa yari ciagal dum ko bonbe caabi to futa yari ciagal ko politicien ji jampi oh futam nena yolo oh futam nena yolo ah yeah ah whoa Futa gobe ngumode indi ciowli nak journal bi ñu modi ñaari million yi Abdoulaye Wade jébal Lamine Ba ma Anta Mbaw ak Assane Kebe la Sénégal nañu jappante bu miti lañu nekké won ci ndajama libération nañu Aziz Diop aw ñoñam fayul nañu ko populaire nañu parti démocratique sénégalais bu fi jaarewul tas ben parti dootu tasate ni Abdoulaye Wade féwolé cadre yi ci parti bi ñoom ñu dëkk ak Fanta Zero ab defante ku gita ngass